Getaran mesin mobil kalian terasa sampai dalam kabin mobil kalian? Jangan panik, segera lakukan pengecekan komponen satu ini. Komponen ini adalah engine mounting. Engine mounting adalah dudukan atau penyangga mesin yang menghubungkan mesin dengan rangka mobil. Berfungsi untuk menopang berat mesin dan meredam getaran agar tidak sampai ke bodi mobil. Komponen ini umumnya terbuat dari kombinasi logam dan karet yang dirancang khusus untuk menyerap guncangan dan kebisingan dari mesin, sehingga meningkatkan kenyamanan berkendara. Cara mengatasinya adalah harus dilakukan pergantian engine mounting ke yang baru. Untuk menghindari dari masalah seperti ini adalah lakukan pengecekan atau perawatan berkala mobil kalian untuk meminimalisir resiko kerusakan yang terjadi suatu saat nanti.